Le téléphone qui sonne. Ouais, mais elle a pas marché. Oui, bien sûr, تفضل. 16 millions 500 هي 16. لا لا مدام غير كاش. يسلمك لا انت يا صحة. غادي نصبروا. اهلا، الحمد لله راكي حاضره معنا، ان شاء الله تكوني بخير، l'entourage تاعك كامل بخير، parce que franchement اليامات اللي رانا نجوزو فيهم الله غير يخوفوا بنادم ينوض الصباح يقول ان شاء الله برك ما نسمعش ال mauvaises nouvelles. هذه كيما هي. Faites attention à vous avec le Covid, بلا ميلا ولا on fait très attention. وان شاء الله اللي يزورونا برك ما يزعفوش علينا parce qu'on est à cheval par rapport aux mesures de sécurité. كاين ناس تتفهم وكاين ناس معليش غير هو برك. من الاول على بالهم مش لازم يديروا واش ما لازمش يديروا، وكاين ناس كي نقولوا لهم ما يزعفوش علينا، وكاين ناس يزعفوا علينا. هات التليفون ها. اللي يزعفوا علينا والله ما نفهموا la réaction تاعهم، واللي يتفهمونا يعطيهم الصحة. Voilà, par exemple, ils ont interdit les enfants, donc voilà, حنا on demande ديما قاعد عند الباب. صح بابا، بس استنى بابا عند الباب غير هنا. صح اخويا، ils ont interdit les enfants, donc نطلبوا منكم كامل s'il vous plaît اللي ناويين يزورونا و ceux qui ont des gosses، كاين plusieurs possibilités. حب l'un des parents يقعد معاهم ولا يقعدوا هنا يستناوكم غير عند الباب، ماشي مشكل. مرحبا بكم. حنا والله العظيم on est en train de juste d'appliquer les mesures de sécurité. قال لك les enfants دوكا يتكونتاميناو، on souhaiterait pas voir des gosses مرض. Franchement, ça serait vraiment malheureux. Donc voilà, Jita Adams, bonjour, سلام. بلا ميلا، سلام اختي. نور الدين صبرو، اهلا مرحبا. والله غنفرحوا دائما كي تكونوا معنا، كي نسمعوا عليكم غير الخير. ان شاء الله نسمعوا على بعضنا غير الخير parce que les temps اللي ندوزو فيهم شويه صعب. Toujours un très large choix مع كنزي كما ولفناكم. بلا ميلا، j'ai le Covid بالشفا ان شاء الله. اختي ردي بالك على روحك، ردي بالك على l'entourage تاعك. Confinement total، يامات ويجوزو، بنادم يحاذر. ان شاء الله يجوزك الحال وان شاء الله نسمعوا عليك غير الخير. ندعو لك كامل بالشفاء العاجل ان شاء الله، وكاع لهم مرض، واللي ماتوا ربي يرحمهم، واللي ماتوا لهم des proches ربي يعطيهم الصبر وربي يرحمهم وربي يقدر الخير ان شاء الله. بلا ميلا، il faut appliquer ولا on est à cheval، وكما قال الله المستعان، ربي يرفع علينا الوباء، امين يا ربي. عجبتني غير هضرتي على الدراري هذاك الولد، شتي والله شي راسينا قالت لي غير هضرتي على الدراري. On essaie d'appliquer à 100%, on fait en sorte. قلت لك الناس كاين يتفهموا كاين يزعفوا علينا، mais bon voilà, كيما ولفناكم قلنا مرحبا بكم toujours عند كنزي بليده. Un très large choix, la qualité, le choix, le prix, la garantie. الدعوه بدات تتحفر، السلعه بدات تنقص. كما قلنا لكم on propose vraiment des prix très très intéressants. حطي حطي ton reflet. On propose des prix vraiment très très intéressants. Du coup, السلعه ما تقعدناش، الناس يكومونديو de loin ولا on fait en sorte d'appliquer la livraison et de répondre aux commandes تاع كاع الناس اللي عيطونا. Là où c'est possible de livrer, on livre, là où c'est pas possible نتفاهموا toujours مع ال client تاعنا، ماشي مشكل. كيما عودناكم جبنا لكم live démonstratif jeudi الخميس، كيما عودناكم مع يسرا، toujours نجيبو لكم des lives démonstratifs. انا في la boutique هنايا نحكم لكم un article نبرونشيه نوري لكم كيفاش يخدم، ويسرا في la boutique هيكا elle vous prépare des surprises. اليوم كاين une très belle surprise, surtout ne quittez pas، قعدوا معنا le temps de faire la démonstration اللي حنديرها لكم. Je vous ai choisi اليوم un four de la marque Rosière, gaz électrique ventilé avec afficheur et catalyseur. سامحني شويه امين، صح خويا، هاوليك. C'est un four qui est très beau déjà esthétiquement. Donc voilà, on est sur. L'inox في هاد la partie, poignée en inox و le باش تكوني اه اه ميرسي. هاي ريما جابت لي الله الله tabouret, comme ça je suis à l'aise. Donc عندنا la vitre تاع الزجاج. لا لا بركة. La marche هذيك en inox, poignée en inox et bandeau de commande en inox. سامحوني راني un peu essoufflée parce que la bavette غمتني, j'arrive vraiment pas à parler et je tiens à la porter pour donner l'exemple. Alors, la marque Rosière, oui, on est sur la marque Rosière. C'est une excellente marque. عندهم un excellent rapport qualité-prix. Franchement, تحكموا les produits تاعهم. تشوفوا ce que les produits proposent comme finition, comme performance et comme gadget. Par rapport au prix proposé, c'est un prix vraiment très très alléchant. Comme esthétiquement parlant, comment il se présente. Là, on est sur un four gaz électrique. واش يحب يقول un four gaz électrique? Un four gaz électrique, c'est un four اللي طيب بالنار تحته on a du feu والفوق يحمر avec une résistance, comme vous pouvez le constater. C'est une résistance. Bon, on va commencer par enlever le catalogue parce que مع la démonstration, ça va chauffer un peu et on risque de faire un dégât. Donc voilà, on a cuisson à gaz, gratinage électrique. Comme vous pouvez le constater, شوفوا عندنا des parois بال catalyseur. Catalyseur, c'est quoi? Catalyseur, c'est هاد la partie grise. تجي حرشة. صالح زيتر, bonjour ريما. ريما صالح يقول لك bonjour. 17 مليون. آه بصح معاك صابرين صالح. معليش خويا اسمح لنا. كيف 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 كيف. Mardi ان شاء الله تكون انا ريما. عندنا هنا les parois catalyseur, هاد الحروشيه هذه grise تشد tout ce qui est graisse, humidité et sucre كي تكونوا طيبوا يشد لكم كلش. حميدي جلالي مساء الورد مساء الخير خويا ومرحبا بك. ابتسام ساماي شحال توصيل بجايه؟ ماشي مشكل سامحونا برك parce qu'on a des coupures de connexion دابا شويه راهي instable اليوم فهمناش علاه. نبدي نصبرو بدات طاقي comme à son habitude يعطيها الصحه ومرحبا بك. Donc voilà, قلنا on a des parois catalyseur في les trois côtés. شوفوا في الجنب منا في ال fond مع la ventilation وفي الجنب de gauche. هاد الدويره هذه هنايا, c'est l'éclairage. Vous allez voir راني برونشيتو justement باش ندير لكم la démonstration. عندنا la ventilation هنايا عندنا la grille, un plateau كبير, le plateau تاعو vraiment كبير à l'aise تقدروا ديروا فيها même البقلاوه ولا حبيتو. Cuisson à gaz قلنا تحت يشعل النار فوق résistance ventilée, catalyseur, afficheur. Comment il fonctionne, le four gaz électrique ventilé? كي تحبوا طيبوا من تحت كنبداو نديرو tout ce qui est cuisson طياب لازم يدخل في الحاجه ولا نحبوا الحاجه من تحت طيب نشعلو من تحت النار. النار تاعنا نجيريوها حنايا كيما نحبوا. منين نجيريوها؟ من هاد le bouton هاو هاد le bouton فيه هاد l'indicateur, un carré وفيه هاد les flammes. شوفوا, c'est indiqué هنا comme des flammes من تحت يبين لك بلي هاد le bouton يجيري لك la cuisson من تحت. نشعلو هنايا اسمعوا راكم تسمعوا. Ça, c'est le briquet qui tire, le briquet qui tire, mais comme on n'est pas branché au gaz ما يشعل والو. Donc c'est juste pour vous faire la démonstration. هاوليك le briquet, il tire, donc vous poussez وتشعل. هنايا تخيروا l'intensité تاع النار تاعكم. حنا si on avait été branché au gaz كي ندورو هنايا هكاك تقوى النار وكي نقصو تنقص النار. Donc on gère le feu تاعنا كيما نحبو. C'est bon. هاو l'éclairage شوفوا tant que la porte est ouverte, l'éclairage يقعد شاعل. عندنا تحت النار شعلت, admettons que النار شعلت mais la ventilation راهي طافيه. Regardez, la ventilation مازال ما شعلتش. نحبوا ولا نشعلوا la ventilation, qu'est-ce qu'on fait? نروحوا للقفله هذه, pardon, نروحوا للقفله هذه هاي la ventilation وراهي indiquée هنايا وهذه القفله elle gère la grille. سامحوني هذه القفله elle gère la grille حب يقول الفوقانيه تاع التحمر. نروحوا القفله نروحوا حتى la ventilation. شوفوا max نديرو un clic نسمعوا un clic وتشعل لنا la ventilation تاعنا. Regardez, هاي شعلت la ventilation راهي تدور. Donc نعاود ندير un autre clic شوفوا نولي كامل لل zéro تطفى la ventilation. Donc تشوفوا. هاي ليك، هاي طفات la ventilation. Donc انا admettons انا شاعلين النار من تحت، نروح نقفلها هذه، نروح à fond و hop نشعل la ventilation. On peut pas allumer les deux en même temps، ما نقدروش نطيبو ونحمرو en même temps في هذا le modèle de four. Donc نحبو نشعلو la grille، واش نديرو؟ خلاص، admettons الطياب تاعنا راهو الحاجة طابت تاعنا، دوك قعد لنا غير تحمر. نطفو هنايا الطياب من تحت، نروحو لا غير شوفوا غير نطفي هنا، غير تشوفوا غير نطفي هنا تشعل الحمراء هذه تاع la résistance. حبي يقول دوكا c'est la résistance qui est mise en marche. هنا la résistance في ال maximum، تريغليو le taux de l'intensité تاع la résistance تاعكم. هنايا عندنا من 1 حتى ل 10، intensité 1، 2، 3، 4 حتى ل 10. Quand on est au max، la résistance تخدم à fond. هنا دوك نولي تشوفوا نطفي، زعما كان طفيت كاع ال four، طفيت la ventilation وطفيت la résistance. نحب نشعل la résistance وحدها sans ventilation، نروح غير في les réglages هذوما تاع من 1 ل 10. هاي ليك نشعل la résistance كيما نحب sans que la ventilation ما تشعل. هاي la ventilation تاعي راهي طافيه. La ventilation، c'est une option au choix، تحب تاكتيفيها، تحب ما تاكتيفيهاش. هنا راهي طافية parce qu'on a activé juste la résistance. Donc la résistance تاعنا هنا تبدا تسخن، on va constater que ça va commencer à chauffer. فهميها دوكا باش شوفوا دوك نحبوا نزيدو مع la résistance la ventilation، نروحوا لل maximum، نديرو le clic تاع la ventilation. هاي ليك le clic تاع la ventilation، بيقول la ventilation تاعنا راهي تاكتيفات. ونعاودو la résistance، نقولو نريغلو l'intensité اللي انا حايبينها، نحبسو هنايا في le 6، زعما خلاص l'intensité 6 ça nous suffit. من بعد نجو لهنا، هنا c'est quoi؟ C'est la minuteur، le minuteur. نروحو excusez-moi، نروحو هنا باش régler l'heure. هنا كنا 16h15، نعاود نفاليدي l'heure. شوفوا غير ناكتيفي هنايا تبدا هذه تكلينيوتي، le point هذا يبدا كلينيوتي، يقول لنا بلي راكو في ال réglage تاع الساعه. من بعد كي نعاود نكليكي عاود يتفيكسا. هنا on peut régler le temps de cuisson، نروح ل plus directement. هاو خرج لي هنايا la cloche، الجرس، سامحوني، focus. هاو خرج لي هنايا الجرس، الجرس هذا تاع le temps. هنا 6، 5، سامحوني، زعما كنزيدو هاي 15 secondes. اسمعوا après 15 secondes واش يصرى. او démarra 13، 12، après 15 secondes عندنا un signal sonore. دوك نغلقوا le four تاعنا، سامحوني، هاوليك on va avoir un signal sonore، اسمعوا. Au contraire madame، خليه في الفيلم هذا، voilà، c'est un petit protecteur باش يخليها لك الداخل، وهنايا عندك les liquides. هذا ال signal sonore باش يقول لكم بلي خلاص طيب، الوقت اللي حددتوه راهو لحقنا ليه، ما يحبسش حتى وين تروحوا لعندو، تحكموا le bouton تاعو وتروحوا لل off. شوفوا، ومن بعدك ديروا ال off، طفوه وتجوا نتوما ديزاكتيفيو l'alarme تاعكم. كليكيو غير هنا d'un simple clic. C'est une sécurité هايله. كاين d'autres fours فيهم une alarme اللي elle dure 10 secondes، 15 secondes وتحبس. Alors si vous êtes loin ولا occupé ولا distraite ولا je sais pas، تكونوا vraiment مشغولين à faire quelque chose، 15 secondes، ça s'écoule très vite، vous n'allez même pas entendre que le four تاعك كمل طياب. Donc تنسايه، vous allez vous dire que مازال ما طيبش donc ما سمعتوش، alors que هو طيب وكمل وسينيالا وانت ما رحتيش طفيتيه et ça va forcément cramer. هذا le four لا لا، c'est une sécurité دايرينها. شوفوا نعاودوها، راني درت دوكا 10 secondes. عندك هنايا باش تنقص لك la durée. Le signal sonore تاع le fin de cycle، la fin de cuisson، ما يحبسش حتى وين تروحوا نتوما تحبسوه، حتى وين يتاكد بلي راكم قابلينه وانتوما حبستوه باش c'est bon، شغل c'est une sécurité supplémentaire. شوفوا ما يحبش ماشي كامل فيهم. حتى وين انا je le désactive. ها hop là، c'est sûr qu'il y a quelqu'un qui s'est présenté، راح طفى وحبس l'alarme. Comme ça on risque aucun dégât، حتى حاجة ما تحرق ولا حتى حاجة ما تشعل فيها النار. Donc voilà، ça c'est ce qui concerne le four rosière gaz électrique. On a كاين un autre modèle qui est disponible في الغاز gaz، pour ceux qui souhaiteraient avoir un four cuisson à gaz et gratinage à gaz, mais gaz électrique, franchement, le gratinage électrique, il est très intéressant. هاو comment il se présente. انا دايرينه في la page Facebook تاعنا pour ceux qui souhaiteraient le consulter ويعرف les. Caractéristiques techniques تاعو راهو disponible. مرحبا بكم. Vous pouvez consulter la page Facebook Kenzi Blida. Ça, en ce qui concerne le four اللي خيرته لكم اليوم, c'est un four gaz électrique très demandé. كاين بزاف اللي يحبوا des fours gaz électrique. سامحوني, je vais faire le tour pour préserver l'intimité de notre clientèle. Donc voilà. Maintenant, on va voir ce que Yusra nous prépare. شوفوا Yusra ce qu'elle vous prépare aujourd'hui, mais vraiment c'est une surprise très très intéressante. Un pack, si j'ose dire. اللي حنا مازال ما بالناش واش فيه. كنزي هو اللي دار لنا le pack هذا. Bon, juste التذكير حنايا كنزي بليده هاي la boutique تاعنا, le showroom تاع le gros électroménager, tout ce qui est encastrable كيما كنت نوريكم دوكا. وعندنا une deuxième boutique juste à côté و les deux boutiques راهم قابلين المحكمه في بليده. Ça, c'est ce qui concerne la deuxième boutique. La deuxième boutique عندنا فيها غير الشباحات تاع الكوزينه, tout ce qui est vaisselle, robot. يسرا, on est venus nombreux. Les mariés, manifestez-vous. أنا ما عنديش les commentaires ماشي طلعوا لي. Les mariés, manifestez-vous. عندكم يسرا اليوم c'est une journée dédiée aux mariés. شوفوا un très très large choix. عندنا vraiment de tout. Les sèche-linges جبناهم بقوة وقت الغسيل الحوايج دوكا شميسة تخرجيهم نص ساعة يولوا يابسين. Donc voilà, كما قلت لكم les aspirateurs, plusieurs modèles, les sèche-linges. On a vraiment un très large choix. On est sur des blenders, on est sur des multifonctions, aspirateurs encore. Là, vous avez tout ce qui est robot, grille-viande, hachoir, cocotte, cafetière, bouilloire, الماعن, de tout. Mais vraiment de tout. هاي يسرا خمت في les mariées هاد la semaine هبلناه كنزي لازم نديرو حاجه spéciale mariée, حاجه spéciale. Déjà مساكن ما مش يديروا العراس, déjà ماش يديروا العراس في الصاله, déjà ماش يديروا العراس اصلا ماشي غير في الصاله. D'ailleurs رانا ولا نتمناو بلي كاع on aura la conscience هذيك تاع التجمعات, نقصوا التجمعات, نقصوا les rencontres, نقصوا هذا يروح يشوف هذا, هذا يعنق هذا, هذا يسلم على هذا. والله العظيم الدنيا راهي تخوف. ما قال ما je veux même pas aller voir في les hôpitaux, مانيش même pas حايبه نروح نشوف les hôpitaux شنو صاير. غير les laboratoires راهم فايضين الناس, الدنيا ودينا يدير في les tests وما صحتلهاش, دنيا ودينا يدير détresse respiratoire وما صحتلهاش, كما قال ربي ستار برك. Donc on va éviter davantage. والله العظيم اللي حاب يستبيت يستبيت وربي يسهل له, وربي au lieu يروح يديبورسي هذوك الدراهم كاع يتيك dans des salles, dans de la bouffe et en plus le risque de contamination. والله العظيم خليهم في مكتوب وخير. خير الله معاك. بعتي لي الطابور. شوفوا شوفوا اليوم خمت في les mariées تاع 2021 يا اخي, manucure وتفنين ولا grasse matinée. والله العظيم جبنا لهم هذا ال pétrin تاع بوش. جابت لكم هذا ال pétrin تاع بوش باش ما تعجنوا ما تتعبوا ما تراطيو la génoise ما يقولوا عليكم فنيانات. فنيانات عندك تحطي له, تحطي كل حاجه لداخل هو يعجن لك très très bien. ما تكسري راسك تقعدي ترفدي في هذاك ال bol, ما تشديه كي bouger. والو شوف maximum والو, تقدري même تعجني و en même temps تحطي ال blender تاعك ديري كاش. خاطر تجي معاه blender. يجي معاه blender, يجي فيه ال bol اللي يرفد لك 4 كيلو, يجي فيه ال fouet doublé, يجي فيه ال crochet doublé كيف كيف plus ال blender. عندك style واحد اخر كاع هذا ال pétrin ماشي كيما تاع بزاف شباب, ماشي كيما l'ancien pétrin اللي يتحل من الفوق, ما عندناش واحد عليه. Même كي تحطيه فوق ال plan de travail ماشي encombrant, ما يديلكش كاع البلاصه. عندك يرفد لك 4 كيلو, تقدري ديري فيه 4 كيلو comme تقدري ديري فيه moins bien sûr. ديري فيه كاع les pâtes واش راكي حابه, عجين ولا pâtisserie ولا كاطو ولا ديري فيه كلش parce que يعجن très très bien. يعجن لك la pâte. عندك ال fouet وال crochet يحكم كاع الطرف ويحكم لك كاع ال fond. حنا في ال pétrin دائما يكون عندنا problème تاع ال fond ولا les bordures, يا تصيبينا ندخلو spatule باش نحطو les bordures, يا نرفدو هذاك ال bol باش الفارينه ولا واش يكون من تحت يعاود يزيد يطم مع la pâte. هاد ال pétrin ما فيهش هذاك ال problème, يعجن لك كلش. يعجن la pâte très très bien، بعد يعاود يقلبها، يزيد يخدمها، واش كاين من تحت يولي من فوق، من فوق يولي من تحت. عندك ال couvercle تاعو يجي doublé doublé، تنحي له هاد الصغير وترميها. كي ترمي في les ingrédients تاعك يرفد très très bien. تحطي له les ingrédients هو يعجن. كي تكملي تجبدي la pâte تاعك، c'est bon، تحليها وديريها في ال four. عندك هاد ال pétrin فيه 800 watts، ال bol تاعو كبير، ما يبوجيش. ال pignon كاين بزاف يجوا لينا يخافوا ال pignon تاعو كيفاش داير، tellement design ماشي كيما الاخر. هذا ال pignon تاعو تاع حديد الداخل، ماشي بلاستيك، الداخل تاع حديد. ليك الكروشي كيفاش عامل doublé، يخبط منه منه. عندك هذه sorte de spatule، شوفي، باش تلم لك كلش، ومن بعد les crochets يعاودوا يعجنوها. يلحق حتى لهنا، العجينة تكوفري كامل واش كاين في ال pétrin. تعاود تتقلب، تعاود تتعجن très très bien، بزاف هايل. Non, la façon de ramasser la pâte surtout, elle est très intéressante. هذا c'est le style تاع ال pétrin تاع les boulangeries الكبار. تشوفوا les pétrins تاعهم شغل باسينه، ماشي كيما تاعنا هذوك اللي الموتور يطلع ويعاود يهبط. باسينه و le moteur يجي من تحت ويدور كاع هذوك les crochets، tellement il faut qu'il y ait de la puissance و la quantité تكون كبيره. ها les crochets pour tout ce qui est pâte. هنا c'est un fouet doublé ثاني كيخبط منه من، donc il est deux fois plus rapide. هنا ثاني la chantilly deux fois plus rapide، plus le blender اللي فيه 1 لتر، 1 لتر 5، هايل. وتقدروا تخدموا ب les deux fonctions en parallèle. Voilà، عندك تقدري même تزيدي له les accessoires. تحبي تزيدي له les accessoires، يجوا في بلاصة ال blender. نحي ال blender وكل خطره واش تحبي، كل واحد واش يخصو، كان يخصو hachoir viande، la râpe، كل واحد واش يخصو يقدر يزيد له les accessoires. ايه صح. Plus هاد ال pétrin. و la surprise اللي سميتي la surprise، سميتينا surprise مع ال pétrin. كاين surtout علاش درنا spécialement les nouveaux mariés، بزاف يسحقوا هاد الزوج حاجات اللي راهم لهنا plus ال blender. Bon، كاين حاجة وحاجه. بيعتينا. زوج حاجات اللي راهم فاهمينا. حاب يقول pour chaque achat d'un blender عندهم هذا le pack en cadeau. عند voilà، اللي يشري ال pétrin. ال pétrin. عنده هاد زوج حاجات cadeau. Déjà ال pétrin فيه blender، donc هنا il est donc la mariée هنا راهي sur deux robots déjà مضمونين. Plus عندها pétrin، blender، plus هاد زوج. ان شاء الله ما زدتي لهمش blender مساكن، ما زدتي blender. زدت لهم حاجات بزاف شابين ويسحقوهم بزاف، surtout كاين واحد الحاجة نيتيليزيوها دائما. صح، قبل ما نديفواليو هذا le cadeau surprise اللي راهو هنايا، نعطوكم le prix تاع le pétrin. Le prix تاع le pétrin هذا شنو الموديل؟ ايه، شحال هو le pétrin هذا؟ راهو يدير 40. ايه. قولهم. ايه، je sais plus شحال، بلا نسيت، فهمتو. 47000. Le pétrin هذا يدير 4 ملايين و700. Alors اللي يشري هذا le pétrin ب 47000 عنده هذا le cadeau. يزيد عليه 2000 دينار برك. ويدي هاد زوج حاجات cadeau. Ah d'accord، pour 2000 dinars supplémentaires، حاب يقول كلش 49000. Voilà، يزيد 2000 دينار يديو هاد زوج حاجات يسقاموا له كثر. Bon، كي يشريهم في ثلاثة على مرة يسقاموا له بزاف كثر. عندنا 3 packs، حاب يقول 3 fois. واش راكم تشوفوا هنايا؟ 3 packs، ها هي واحده، وال deuxième pétrin بال point d'interrogation تاعو، وال troisième pétrin بال point d'interrogation تاعو. Donc نورو لكم كل pétrin بزوج deux cadeaux. À partir du moment où on va dévoiler هذا le cadeau شنو هو، نحلو le standard تاعنا باش تعيطوا وتكومونديو. عندنا 3 packs، 3 packs، يا les mariées، يا اللي الشاطرات، يا اللي حايبين تزوخوا على ماليكم، ومن بعد كي تعرضوهم الله الله ديروا لهم شوية شوية les gâteaux شويه. وهاد les produits صابرين دائما نيتيليزيوهم. Très utile. Le premier، راني نشوف البوش. خيرنا لهم غير ال Bosch. D'accord. Oh، هذا يصلح. ال hachoir اللي يحبوه بزاف. Le mini hachoir Bosch المعروف المحبوب، هذا هو بالذات. يرحي لك كل حاجه. تقدري ما تشريش مع ال début hachoir viande، parce que يرحي لك la viande، يرحي لك البصل، يرحي لك الخضره، يدير كلش. تقدري même ترابي فيه كيما سيينا في ال live تاع la dernière fois. عندك ثاني طلع لك chantilly، par exemple ما كيش حابة تجبدي ال pétrin تاعك، quantité vraiment صغيره، طلعي بال hachoir تاعك. والله ما صغيره، درنا une grande quantité la dernière fois. Voilà. Quantité vraiment très correcte، ماشي صغيره. Même هو يبان صغير هكا، بصح ال volume تاعو يرفد vraiment مليح. تقدري طلعي بها chantilly، ال mayonnaise، n'importe quelle sauce طلع très لك. pratique هذا poussoir برك. Rapide و en même temps robuste، يشد لك بزاف. هاي هذا ايه كاين زوج حاجات ياه. وال deuxième كيف كيف من la marque Bosch. Les soupes. خيرنا لهم هاد ال bras super silencieux، ما تسمعيش كاع الحس تاعو. Les équipements Bosch كاع sont très silencieux. Voilà، ما تحبي سكيمي ولا هكا دخلتي الكوزينة كاش ديري، voilà، ما يديرونجيش واحد، ما يسمع لك. عندك فيه 450 واط، بزاف puissant، silencieux. عندك زوج قفالي برك باش تحطي ال pied تاعك، خفيف كي تخدمي به. بزاف هايل. هادو شحال نحبهم اللي يجوا هكا شوية محلولين، فيهم الفتحات هذوما. Voilà. ايفيتيو لك les éclaboussures، ما يبقاش حاجة تطرطق عليك. Ils sont très intéressants. هذه c'est la dernière. Voilà، عندنا هاد تما اللي يشري هاد ال pétrin ب4 ملايين و900. عندك le pétrin هذا شباب بزاف، c'est l'un des derniers modèles. عندك le bras mixeur Bosch، وعندك le mini hachoir Bosch. هذا mini hachoir محبوب الجماهير. كاع يحبوه. تما au lieu هذايا، au lieu يشروه بال prix تاعو، يسقى منهم 1000 دينار. اه voilà. يسقى منهم 1000 دينار. حاب يقول en finale ب la remise، pétrin plus هاد les deux robots، هاد كلش 49000. راكو تشوفوا هذا le pétrin plus le mini hachoir plus le bras mixeur، كلش في البوش يديروا ب 4 ملايين و900. Mais هذا le pétrin، je vous assure، اللي combat d'autres modèles اللي دايرين une renommée mondiale. هايل هايل هايل. اللي حاب يقرا عليه، عندنا 3 packs. اللي تحب تكوموندي تعيط لنا في 06 59 12 97 21 ولا 06 61 70 30 15. انا حنينا لكم deux lignes باش ما تكونش كاين l'encombrement بزاف les lignes، une seule ligne. Donc c'est le 06 61 70 30 15 ولا 06 59 12 97 21. 3 packs. هذا ال pétrin انا شبحناه لها déjà. انا درنا لك الحاشيه، يروح directement بالجهاز. ما له حاشيه، بزاف هايل. صابرين يدوه علينا بزاف، يمشي très très bien، tellement genre يهنيك. ترمي. انا vraiment عجبني، c'est l'un de mes préférés. Voilà، même كي تحطيه في ال plan de travail شباب، design جديد و en même temps ما يديرلكش كاع بلاصة في ال plan de travail. سمحوا لي، les commentaires لا مامي يلحقوا لي. J'aurais aimé pouvoir les consulter en parallèle، mais ما راهمش يلحقوني، bloqué لي كاع الاخر تاع les commentaires. انت مخرجوا عندك واش راهم يدومونديو؟ شوفي، consultez شوية les aspirateurs balai، دوك نوريهم لكم. واش حبوا autre chose؟ Le prix عجبهم le prix. دوك نشوفوا les lignes هيك. عند ريما 3 packs pour 49 000. عندكم le pétrin Bosch، l'un des plus beaux pétrins، عندكم ال bras mixeur Bosch، وعندكم le mini hachoir Bosch محبوب الجماهير. هذاك ما كاش دار ما فيهاش le mini hachoir هذاك، il est magnifique. Les balais aspirateurs اللي راهم يحوسوا عليهم صابرين، هم كامل منا يبداو من 37000. عندنا في البوش وعندنا في الهوفر وكاين في ال Rowenta، aspirateur balai en même temps nettoyant. تما كاين اللي يخدم لك les plafonds، les fauteuils، تحبي تحطيه معاك الطونوبيل et tout. وكاين les balais aspirateurs spécialement في الدار، تخدمي به القاعة وتخدمي به les tapis. D'accord. Les cocottes SEB عاودوا دخلوا. عاودوا دخلوا. اه لا، les cocottes SEB. اللي كانوا يحوسوا على 8 لتر وقلنا لهم خلاص. Voilà. عاودنا جبنا لهم، mais كيف كيف صبنا quantité vraiment صغيره، شاطرة تلحق بهم. Voilà، donc la quantité minime راهي disponible. La 8 litres, c'est la capacité la plus demandée في les SEB Clipso. Donc راهي disponible عند كنزي بليده، مرحبا بكم. كش ما demandé autre chose؟ روحي vérifier معاك برك، parce que شوفي بلوكيو لي هنا بك les commentaires يمرديو. Les plaques. Les plaques, il faut repartir les quêtes. Parlez-nous des aspirateurs, ok. Le prix, s'il vous plaît, il est magnifique. Ah, merci. Ah bon, le prix قلنا يدير 4 millions 900. هاوليك le choix du jour اللي خيرتهم لكم يسرى. خمت في العرايس مساكن اللي راهم نص ربع عرس، وكما قال لي صرات لها ثاني، كانت حايبه les équipements، ما صابتش une bonne affaire، la bonne marque، la qualité à ce prix. Donc à 4 millions 900 عندنا le pétrin Bosch magnifique dernier cri، عندنا le mini hachoir Bosch، وعندنا le bras mixeur Bosch. 3 packs. Commandez، n'hésitez pas. عندكم منا حتى لستة ان شاء الله. Jusqu'à 18h. اللي تحب تكوموندي à 49 000 عندها هاد les trois articles, vraiment حاجه هامه وشان وشابين بزاف، ما تندمش عليهم، يدوموا لها vraiment des années, des années. حاجه تاع ماشي vraiment ماشي في الخساره، ماشي في الندامه كامل. Donc هم disponibles هنايا، هام لك 3 packs، 1 2 3. اللي حاب يكوموندي في les deux numéros اللي عطيناهم لكم، 06 59 12 97 21 ولا 06 61 70 30 15. Les deux lignes راهم تحت تصرفكم حتى ل6 ان شاء الله. اللي تحب تكوموندي مرحبا بها. Pour les récupérer, ça sera pour dimanche maximum, s'il vous plaît. اللي تكومونديه تجي jusqu'à dimanche maximum, sinon نمدو الفرصه d'autres personnes اللي ما لحقوش يعيطوا لنا ولا اللي صابوا les lignes occupées. يعطيكم صحة ان شاء الله. الافكار تاعنا ولا les démonstrations تاعنا ولا les offres تاعنا نديروهم لكم يعجبوكم، مرحبا بكم، تبعونا toujours. ان شاء الله نجيب لكم جديد ونجيب لكم les bonnes affaires avec يسرا وصابرينا les jeudis. ايدونا، votez jeudi. Donc voilà, كما قلت لكم les cas démonstration pour le four gaz électrique Rosière ventilé avec catalyseur et afficheur. Il est très très intéressant, le four هذاك. وانا دايرينو بسومه تهبل، انا دايرين publication في الفيسبوك عليه، اللي حاب يروح يكونسلتيها. Pour vos commandes, vous pouvez nous appeler, il n'y a pas de souci. La livraison disponible, il y a une possibilité de livraison. Tous nos produits sont garantis. مرحبا بكم، رانا في بليده. La petite électroménager صافي بزاف اللي ما عبالها. ها قوجه حانوت يا بنتي، هاني مصباح انا ندور، هاي لك ها. هنا la livraison. هاي لك la livraison pour la petite électroménager, effectivement. تشري حاجه vraiment صغيره نليفريوها لك. Voilà, تحبي batteur نليفروه لك حتى باب الدار, y a pas de souci. Pour les wilayas, on couvre quand même la majorité des wilayas, donc عيطونا برك باش نكونفيرمي ولا la wilaya تاعكم on peut la couvrir ولا لا لا. Y a pas de souci. عندنا كاع les lignes تاعنا راهم تحت تصرفكم، les numéros téléphone تاعنا كاع راهم في la page Facebook. مرحبا بكم، ان شاء الله يكون عجبكم الحال معنا، وتهلاو في روحكم بزاف، تهلاو في l'entourage تاعكم بزاف، وردوا بالكم، protégez-vous، ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم. الحاله راهي صعيبه شويه. ان شاء الله نخرجوا من هذا la période qui est vraiment très très difficile, surtout pour la troisième semaine décisive هذه. Donc on va essayer de se protéger mutuellement. مرحبا بكم وردوا بالكم ويا منعش، ان شاء الله نتلاقاو في ساعه الخير. سلامه.